Si mes souvenirs ne me trompent pas, c'était dans les années 70, à la télévision française, sur Antenne 2, au dossier de l'écran, que j'ai découvert, totalement éberlué, une femme sous influence, et par extension, John Cassavetes, le cinéaste, et Gina Rolands, l'actrice. Je mentirais si je prétendais que la musique de Bo Harwood, complice de Cassavetes, avait joué un rôle décisif dans cette découverte. Qu'importe, elle était entrée quelque part dans ma tête, et elle n'en sortirait plus. À partir de là, j'ai commencé à aller voir les films de Cassavetes en salle et j'ai fait la rencontre de Ben Gazzara et de sa limousine dans Meurtre d'un bookmaker chinois et son Los Angeles mélancolique, parfaitement incarné par le piano de Bo Harwood. Ensuite, il y a eu Opening Night. Cette fois, c'était New York avec à nouveau Gina Rolands errant dans les rues de Broadway le jour d'une première théâtrale à suspense. Et cette fois-ci, Bo Harwood, toujours lui, s'était mis à l'orchestre et c'était fichtrement touchant. Toujours à New York, juste après, il y a eu Gloria et son ouverture faramineuse, comme une invitation à visiter Manhattan la nuit, sur une musique de Bill Conti et son phénoménal sax d'enfer, le trop méconnu Anthony Ortega, soliste pour l'éternité. Et puis encore Love Streams qui me permettait de revenir à Los Angeles où je découvrais enfin JC, John Cassavetes, comédien mais toujours réalisateur. Ici en fâcheuse posture, un soir d'ivresse, sur un son de sax qui résonnait lui aussi dans la nuit. C'était en 1984 et c'était le dernier film de notre ami John. Mais heureusement, j'ai eu la chance 2 ans plus tard de voir le torrentiel Husbands qui venait de ressortir. Je me souviens de ce générique composé par le grand contrebassiste Ray Brown qui allait comme un gant à ses ados éternels en plein concours de muscles. Le temps passant, j'ai découvert dans le désordre le drôlatique Minnie and Moskowitz dans lequel, étrangement, résonnait le beau Danube bleu en plein Los Angeles la nuit, accompagnant tel des vaisseaux spatiaux kubrickiens l'improbable couple formé par Gina Rolands et Seymour Cassel. Et puis, le moins célèbre des films de Cassavetes, l'émouvant A Child is Waiting, un enfant attend, avec la grande Judy Garland qui prenait soin d'un gamin autiste, accompagné par la très belle partition d'Ernest Gold. Surtout, j'ai éprouvé un vrai choc en voyant pour la première fois, sans sous-titres, à la Cinémathèque française, l'extraordinaire Faces, cette ronde de visages, au hasard ceux de Gina Rolands et de John Marley, avec ici un piano solo du meilleur aloi. Mais le plus musical de tous les films de Cassavetes, c'était bien sûr Shadows, le premier. New York le jour, un jeune homme qui marche dans la rue en compagnie de la contrebasse de Charles Mingus. Ou bien New York la nuit, une jeune femme qui sort du cinéma et qui regarde des affiches de Brigitte Bardot avec le sax de Shafi Hadi, improvisant sans filet. Et oui, John Cassavetes, le seul cinéaste qui réussit à associer dans le même plan Bardot et le free jazz. Respect. Puisqu'on parle de jazz, je n'oublie pas non plus la fameuse série Johnny Staccato, où un autre Johnny interprétait un pianiste détective en plein village new-yorkais. Difficile de faire plus charmeur. D'ailleurs, ça me fait penser que le Cassavetes en question avait aussi eu, chez les autres, une belle carrière d'acteur. Dans Crime in the Streets de Don Siegel, où Cassavetes, sous influence James Dean Brando, bouillait de l'intérieur sur le jazz symphonique de Franz Waxman. Dans L'homme qui tuait la peur de Martin Ritt, toujours à New York au petit matin, mais cette fois habillé par le dissonant Leonard Rosenman, grand compositeur trop méconnu. Bien sûr, il y avait aussi Les 12 salopards, où John tentait de s'évader avec la complicité du musicien de prédilection du grand Bob Aldrich, Frank de Vol.
Mais j'avais été beaucoup plus frappé par la mémorable destruction de Cassavetes à la fin de Fury de Brian De Palma, exacerbée par la partition hermanienne du grand John Williams. Il faut dire que 10 ans avant, il était démoniaque dans Rosemary's Baby, même si ça ne se voyait pas dans cette soirée avec Mia Farrow, rendue encore plus glamour par le jazz moelleux de Christophe Comeda. The pain. Good grief. À propos de glamour, je n'oublie pas non plus le couple formé par John Cassavetes et Angelique Kidson dans Un bout portant de Don Siegel, dansant gracieusement sous les yeux et surtout la voix de Nancy Wilson, une chanteuse que j'aime à la folie, récemment disparue. Mais ce qu'il préférait, John, c'était la danse en appartement, par exemple dans Mikey et Nicky d'Ellen May avec Peter Falk au téléphone. Ou même, pour revenir à sa carrière de réalisateur, dans Love Streams, avec cette charmante dame en blanc, soutenue par la voix élégamment éraillée du grand Jack Sheldon, tromboniste de son état, mais aussi chanteur d'occasion. Like your eyes, they're green, not blue. Your touch could thrill me. Et d'ailleurs, dans Love Streams, j'adorais aussi ce moment où John et Gina, enfin réunis dans leur propre appartement, pouvaient laisser libre cours à leurs désirs dansants. Gina Rowlands, alias Minnie, aimait aussi danser sur les parkings de LA, surtout si c'était sur une musique des années 40 et plus encore si c'était avec Seymour Cassel, alias Moskowitz, lui aussi disparu récemment et qui mérite un salut fraternel. Minnie, you dance. Why do you dance? I do. Oh, I know you do. Même sans musique, Gina Rowlands pouvait continuer à danser en pleine ivresse. Bon, ça pouvait se dégrader, il faut dire que c'était dans Une femme sous influence. Et dans Faces, la même Gina s'en donnait à cœur joie, cette fois-ci en groupe et en entonnant à tue-tête une comptine quelque peu alcoolisée. Mais ce que j'aimais encore plus, c'était cette chorégraphie, là encore pas tout à fait sobre, de Ben Gazzara et les autres dans Husbands, chantant le Dancing in the Dark d'Howard Dietz et Arthur Schwartz. Et oui, le même Dancing in the Dark qui réunissait Fred Astaire et Sid Charisse la nuit à Central Park, dans Tous en scène de Minelli. Ça m'avait fait penser à ce moment mythique filmé par André Labarthe et Hubert Knapp pour cinéastes de notre temps, où John Cassavetes explique en 1965 qu'il aimerait adapter Crime et Châtiment en comédie musicale. You feel like making a musical? Yeah. Yeah? With dance and orchestras and all? Yeah, one musical, only one. Only one. Yeah. You wrote the story already? No, I didn't write it. Dostoevsky wrote it. Crime and Punishment. I would like to make that a musical. Bon, après tout, la comédie musicale, il avait flirté avec plutôt 2 fois qu'une. La preuve, c'est Girls dans Shadows. Ou même, dans un registre assez différent, cette version très personnelle d'I Can't Give You Anything But Love par Mr. Sophistication, entouré par d'autres girls un peu plus dénudées dans Meurtre d'un bookmaker chinois. Sans oublier ce grand moment dans Une femme sous influence où Gina Rowlands invente une chorégraphie très personnelle sur le lac des cygnes de Tchaïkovski, qui n'est pas forcément du goût de tout le monde.
Et puis, ultimement, John a fini par réaliser sa grande séquence de comédie musicale comme un moment onirique et assez improbable dans Love Stream. Ça m'avait fait rêver. Mais dans Love Streams, film décidément très musical, ce que j'aimais aussi beaucoup, c'était ce reggae interprété dans une boîte gay par la magnifique Diane Abbott. John Cassavetes, alias Robert Harmon, n'en croyait pas ses yeux, ni ses oreilles, et moi non plus d'ailleurs. Ce qui n'empêchait pas la même Diane Abbott de récidiver, toujours dans Love Streams, mais cette fois c'était sur un standard éternel de Vernon Duke, I Can't Get Started. Je ne pouvais décidément pas lui donner tort, et Cassavetes non plus. Bon, évidemment, pour les amateurs de bel canto italien, il y avait cet autre moment mythique où le jeune Billy Tidrow entonne cette aria avec une conviction totale. Ce qui me faisait penser à un autre grand moment cassavétien, le concours de chant improvisé dans Husbands avec Ben Gazzara en juge impitoyable et alcoolisé. I never thought you'd grow to care. Terrible. We were such pals. Terrible. Unreal. Cassavetes, précurseur de The Voice, ça vous pose un problème? Moi pas. One more time. Was just a... Tout ça m'avait ramené à ce moment moins célèbre mais très émouvant où Judy Garland, dans Un enfant attend, fait répéter des enfants autistes. Down to the ground. Judy Garland comme professeur de chant, difficile de rêver mieux. Là, je me disais que c'était parfait pour dire au revoir. Sauf que... Ben oui, j'avais tout simplement oublié un film de notre ami John, Too Late Blues, la ballade des sans espoir, son deuxième long métrage en 1961. Ok, je l'avais fait un peu exprès, mais c'était pour la bonne cause, pour vous faire découvrir Stella Stevens, une héroïne oubliée des années 60 comme je les aime. Dans Too Late Blues, elle chantait tout le temps, Stella Stevens. Mais surtout ce thème de David Raksin, The Blues, qu'elle entonnait en studio sous les yeux énamourés de Bobby Darin, en principe chanteur lui aussi, mais ici transformé en pianiste de jazz. Mais ce qui était inoubliable pour moi, c'était la fin de Too Late Blues, où Stella Stevens faisait dévier les musiciens de leur thème initial, pour mieux les faire revenir inéluctablement à celui-ci que j'aimais passionnément. Et oui, c'était ça aussi John Cassavetes, le chant de Stella Stevens sur cette musique tellement émouvante. Un moment parfait, tout simplement.